Ухтаса Ленин шӧртуйын олысьяс норасьӧны крысаяс вылӧ. Некыдз оз вермыны мынтӧдчыны наысь помӧдз. Мый колӧ вӧчны, миян репортажын. Со тадзи вывтіасьӧны крысаяс Ленин шӧртуйса 36-ӧд керка дорын. И тайӧ абу нин ӧти во. Ёсь пиняясӧс йӧзыс паныдавлӧны йӧрын, подъездын, патера ӧдзӧс дорас весиг. Если вы посмотрите, у нас вот там дырочки в подвале есть. Сэні подвалас розьяс эмӧсь, найӧ ӧтарӧ-мӧдарӧ котралӧны. Йӧзыс норасьӧны ставныс, быдлаысь найӧс аддзывлан. Может быть, не каждый год, но сама лично и встречала и у себя в четвёртом подъезде крыс. Ме ачым аддзывлі нёльӧд подъездын, травитісны эськӧ. Миян керкалӧн юрнуӧдысь фотояс петкӧдліс, кытчӧ ядсӧ пукталӧма. Колӧ на пӧ налькъяс пуктыны. Помкаыс, чайта, мусоропровод, миянлысь шоча весалӧны. Коммунальщикъяс пасйӧны: мусоропровод да орчча контейнер вӧсна крысаяс татчӧ овмӧдчӧны. Но не сказать, что это присуще только этим домам. Абу сӧмын тайӧ керкаын. Крысаяслы сёяныс тырмӧ, контейнерыс тыр. И сувтӧ юалӧм, кытчӧ пуктавны ядсӧ. Тайӧ ӧд ӧтувъя эмбур, гортса пемӧсъяс волӧны. Крысаяс олӧны орччӧн йӧзкӧд. Тайӧ абу сӧмын Ухталӧн, но и мирса мытшӧд. Специалистъяс пасйӧны: крысаясӧс травитігӧн оз босьтны тӧд вылӧ налысь биология, кыдзи найӧ сёйӧны, олӧны. Вермас лоны, мусоропроводын крысаяс вермасны аддзыны ядлы паныд сорас. Если мы используем приманку на основе антикоагулянтов. Ми кӧ вӧдитчам приманкаӧн, сылӧн эм и антидот. Шуам, крыса сёйис сам, но эз кув, а мусоропроводысь аддзӧ уна мукӧд вӧлӧга. Санитарнӧй правилаяс серти крысаясӧс травитны позьӧ ӧтчыд тӧлысьнас. Шуны кӧ, висьӧм кӧвъявны крысасянь верман он сӧмын сылӧн курччӧмсянь, но и сынӧд пыр. Лолыштан кӧ буссӧ, кӧні найӧ олӧны. Крысы, мыши, они являются переносчиками инфекционных заболеваний. Крыса, шыръяслӧн эмӧсь вуджан висьӧмъяс. Комиын пасйывлісны весиг геморрагическӧй лихорадка. Крысаясӧс травитӧм бӧрын кӧ найӧ бӧр локтасны, керкалӧн ӧтувъя чукӧртчылӧм дырйи колӧ вежны кадсӧ, сёрнитчыны управляйтан овмӧскӧд. Найӧ кӧ оз кывзысьны, позьӧ шыӧдчыны госжилинспекцияӧ. Специалистъяс видлаласны лоӧмторсӧ да ӧлӧдасны идӧртӧм коммунальщикъясӧс.